Hey, good evening, everybody. Nu sent wie hia trigj. Ekj jleew, daut sent nu 40 Joa, waut ekj bäd, daut ekj hab wada hia trigj to woaren, nä? Too dicht bie. Veleicht uk aul 43. Ooda noch lang. Man, weet jie, väle von junt haben ons aul jeseenen opp Videos, wie haben Videos jemoakt. Un nu haud ekj aul soo lang nich mea bie, un ekj haud dän Boon aul ea mol een bät nu jepitcht. Daut nich to sajen. Un nu wia wie hia toop, de latste Wäakj, nä, ekj weet, wie muaken daut bekaunt. Wie wullen no Manitoba foaren. Un doa sent doa Menschen hanjekomen. Un nu wie wieren von Mexiko doa. Un wie hauden eene jesäajende Tiet, nich soo, Björn? Sea jesäajent. Un wie äwaschälende. Wow. Un weet jie, wie dochten soo, wie wullen een kjlien bät von räden, waut wie beläft haben en Manitoba. Un waut jleefst, Björn? Waut deit et? Waut kaust vetalen? Like, fa Menschen, väle Menschen, dee sajen von dee, see feelen sikj auleen. See feelen sikj soo, see sent auleen Christen un daut well nervous mott derchbräakjen. Waut kaust sajen? Waut kaust sajen? Krakjt wäajen dee sikj jelieet haben, enne Kjoakj foaren un daut doa loten. Doawäajen sent see derch de Wäakj, jo, derch de Joaren uk auleen. Wow. Un ekj weet, wie wellen daut noch dolla aun. Eejentlich, wie räden doavon, wan wie auleen wieren. Oba waut wie doa deeden, wie fungen aun, daut doa to äwen, waut wie prädjen deeden. Come on. Daut es waut ekj kaun sajen. Mira, wan du opp de Stap aunfangst to akren, un du woascht nu een Joa hanfoaren, un du best eemol de Wäakj hanfoaren, soo aus wie enne Kjoakj doonen. Waut deit daut? Wow. Wow. Daut bruck ekj nich mea sajen, jieda eena weet, waut daut deit. Wie doonen daut räden, dan doo wie daut äwen, un dan doo wie daut aunnämen. Wow. Un daut es bloos krakjt, waut wie jeistlich doa doonen. Wie doonen prädjen, un dan doo wie froagen, wäa well Jebäd haben, Come on. un dan doo wie daut fuaz noch utläwen. Wow. Un beese Jeista motten veloten, un Krankheit mott veloten, un wie sagen, woo Gott Wunda deit, nä? 100 Prozent. Un weet jie, en eena Saach, wua wie von räden, un waut ons jankat, gaunz kort von to räden, krakjt dit jrods. Sea väl Menschen jleewen, dee seenen bloos een Poat von waut see sellen doonen. Un dan sent see nich wellens toom gonen, wäajen dee jleewen, see motten ieescht daut gaunze Bilt seenen. Wan du mol aunfangst, daut es supernatural Läwen bie. Wan du daut mol sajchst, Gott, du jleefst, daut Gott daut wia, waut de Bibel sajen deit. Jleefst du, daut du wurscht fa een groot Klock Menschen bäden? Jleefst du, daut de Menschen wudden frie woaren? Jleefst du, daut du wurscht de Mann sennen, ooda must du vetruen opp daut, waut du dan jrods sajchst? Oba dise eene Jeschicht hab ekj die aul väl vetalt. Ekj hab doa waut vetalt äwa een Video. Emma wada, wiels ekj jeheelt wort von miene Moag. Un ekj woa gaunz kort noch eemol wada befoten. Ekj wia fa lang krank un ekj haud eene Weedoag, eene Entzündung enne Moag. Wiels ekj ieescht jeheelt wia von daut, dan wull ekj daut aulem sajen. Wow. Because daut jeef mie, daut wia waut Läwendjet, daut haud de läwendja Gott jedonen. De Doktasch wisten nich mol, woo daut jinkj, dee wisten nich, waut doa wia aunjegonen. Un wiels ekj daut ieescht haud beläft, dan wull ekj to Menschen räden, dan wull ekj to een Deel Menschen vetalen. Because mie wia daut, waut saul ekj sajen, daut funk aun äwa to schälen. Soo wichtich wia daut. Oba wan ekj dan jewist haud, woo väl Jäajenstaunt doa wudd komen, wow, dan wudd ekj mie nich han jewoacht to gonen. Ekj must daut, waut ekj en mie bennen haud, bloos met daut mie beschäftjen, nich met waut aule 100 Jedanken romkjeemen. Un wan ekj daut fausthilt, dan schauft daut. Wow. Soo, dan stap opp eemol. Du sachst, waut doa fält, dan denkjst du daut dan. Because ekj weet von die, ons, ekj weet daut hia uk sea väl Menschen äwa de gaunze Welt om. Un dee sajen, hia sent nich Menschen rom, waut dit doonen. Woo doo jie daut? Go jie forwards. Weet jie, wie sent nich eene groote Häad von dusende Menschen. Oba wie seenen dit nu de latste poa Joa, doa komen soo väl Menschen too, dee wellen frie woaren. Jo. Ekj well die waut Moot toospräakjen, un dit es waut wie wellen sajen. Daut Menschen nich woaren oppjäwen, nä? Wan du een Tuck seenen deist, du sitst, mott sennen, dit es een Dinkj, waut bie ons sea väl von Aunfank aun, väl, väl mol hab wie ons vetalt. Wie sagen een Vision. Weet jie, wie sagen een Vision, een Tuck. Weet jie, dan mott wie met dän Tuck gonen. Nä? Jo. Jo, wie wellen jleewen, wie wellen daut gaunze Bilt seenen, waut Gott woat doonen. Oba Gott wiest die een Dinkj un du motst ieescht jehuarsom sennen met daut Dinkj, waut Gott die woat een freschet Dinkj jäwen. Jo. Un waut ekj beseene, dit es werkjlich, waut wie beläft haben. Wie sagen, woo Menschen jeheelt woaren. Wie sagen, daut wie Menschen frie woaren. Wie sagen, daut wie Menschen Henj oppläajen, bäden un daut dee jefelt woaren met dän Heiljen Jeist. Dee haben fuaz Dreem doano, daut Gott dee bejäajnen deed. Doa wieren Dinja, waut passieren, waut Menschen wudden sajen, jo, soont passieet noch, jistren passieet. Daut latste Wäakj, nä, wie haben daut jeseenen, woo väl Menschen dit hia haben wada jekjräajen. Oba weet jie waut? Daut brukt, daut du un ekj faithful sent. waut es daut Wuat? Daut derchfieren, daut, es daut vetruensvoll. Vetruensvoll, yes. Daut wie daut doonen, nä? 100 Prozent. Un dan aungonen un doonen, krakjt aus du sajchst, daut wie nich woaren Angst haben, wäa woat jäajen ons gonen. Got verwoats, jie woat daut haben. Doa sent väle Menschen, dee haben daut aul. Dee sent tus met daut. Wie haben verwoats gonen, wie haben von Probe to gonen. Weet jie, 2022 es 2022, wua doa noch väle Dinja woaren passieren. Oba daut woat bloos wieda gonen. Nich soo, Bill? Yep. Mie felt noch een Dinkj bie, lot mie daut noch schwind sajen. Okay. Doa wia eene Persoon, dee fruach mie krakjt nich dit. Dee säd, wan daut soo es, waut du aules sajchst, okay, woo kaun ekj daut kjrieen? Nu jo, dee daut en een Dach aules to kjrieen. Wow. Waut, okay, ekj funk, woo väl Joa hab wie met dit jeoaft? Aul 5 Joa, noch lenja. Wua wie vetruen dan, wan wie eene Vision hauden, aun dee nogonen. Ekj hab väa un John jefroacht, hey, waut meent et? Waut bediet et? Kaust bäden fa mie? Ekj hab waut Schwoaret, ekj hab irjent waut, waut ekj derchgo. Daut jeit nich, foaken nich en een Dach to doonen, wiels jo, bie Gott es aules mäajlich, oba foaken brukt daut Staup bie Staup. Krakjt soo aus John aul ea mol jesajcht haft. Oba dise Persoon, dee phoned mie, un dan säd hee, wan daut soo es, waut du sajchst, dan well ekj soo frie woaren. Wow. Un ekj wia oba nich dicht bie toom bäden. Un hia es een Dinkj, waut ekj jiedem eenen uk wudd Moot toospräakjen. Wan du nich woascht een Staup to nämen, dan mott ver Jesus een Plietsch, saj ekj. Du brukst nich ver Menschen. Auleen en diene Stow mott gonen waut doonen. Waut ekj säd to dise Persoon, un dee wull han, ekj sull doa hankomen, am Henj oppläajen un bäden, daut hee frie woat. Un daut wia nich mäajlich. Un soo wiet wia daut nu, dee wull een Staup gonen. Un dan säd ekj, hast mol waut jedonen, hast mol irjent een Staup jedonen, waut doa onnormal es fa die? Hee wist nich. Na, ekj säd, dan doo mol. Ekj säd, jeff Jesus mol, jeff die selfst eene Jeläajenheit, uk Jesus mol eene Jeläajenheit, om mol een Dinkj doonen, een Staup wieda. Un dan wia hee en siene Stow nenn jegonen, auleen, un haud sikj opp de Flua doljelajcht. Un jefroacht, aus Jesus wudd am doa nenkomen, Henj oppläajen un bäden. Un daut sent aul 2 Joa von dan, ekj räd met de Persoon 5 Wäakj, un dee wia noch 100 Prozent frie von schwiensche Jedanken, von Amoral, von Lust, von irjent Dinkj. Come on. Jesus wia jekomen, dee haud am doa Henj oppjelajcht un jeholpen. Un Jesus sitt dien Hoat. Un wan wie bloos mol een Staup gonen, ekj saj, oh, na, weetst, daut es soo schwoa, wie haben ons nich een Staup to doonen. Entwäda wie grunzen un sajen, es soo schwoa, ooda wie woagen ons nuscht to doonen. Wow. Un dee haud doa eemol fa daut ieeschte Mol en sien Läwen waut butajeweenlichet, un dee jeit bloos mol enne Stow nenn un prooft daut. Un daut schauft. Un ekj weet daut, daut kaun, wan wie von dit vetalen, daut kaun Menschen bothern, dee sajen noch mol, na, fa die es uk aules mäajlich un fa mie es daut nich soo eefach. Oba Gott sitt dien Hoat un Gott, dee sajcht, wäa du sieekjst, dee, hee woat sikj von am finjen loten. Un du sust noch eemol proowen. Halleluja. Wie wudden veleicht well han, onse Kjinja sullen lieren schwamen, oba wie wudden nich well em Wota nenloten, nä? Jo, daut es too jefäadlich. Jo. Un krakjt eena säd daut bloos, dee haud jekomen sennen, woo deist du daut, waut de Doodes oppwakjen, fa Doodes bäden, daut dee oppwakjen. Un sajcht hee, hee wudd daut uk jlikjen to doonen. Dan fruach eena dän, soo, fa woo väl hast du aul jebät? Ooda sent doot jewast? Un sajcht hee, fa kjeenen nich. Wiels hee haud Angst, hee wull nich gonen fa dee bäden. Weetst du, daut es waut daut es von die. Menschen wellen nich gonen, oba see wudden daut wellen oba experience. Beläwen. Daut beläwen. Krakjt. Un wie motten nengonen. Kjlien woaren wie een bät frotzich sennen, oba wie motten nengonen, wie motten sennen. Soo, un ekj well bloos sajen, dankscheen, Bien, fa komen. Ekj well bloos sajen, Bien sien YouTube Channel, waut heet daut? Ambassador for Christ. Ambassador for Christ. Jo. Goot to han, subscribe to dän sien YouTube Channel. Et es am iernst wichtich, daut wie daut doonen, un wie mea Dinja aus dit doonen. Un to ons YouTube Channel uk, subscribe, soo daut jie mea woaren seenen, wie woaren noch mea doonen. Bien es hia jekomen von Mexiko, oba dee well ons wada veloten. Soo, ekj weet nich, aus ekj woa de Kjäa hia rombrinjen, dän Trail, but Ekj woa de Kjäa rombrinjen, Matchla. Oba ekj see am, ekj kom mie bloos väa, oba ekj well noch kort met dän räden, daut wie, waut jie daut noch emol weeten, wie schaufen toop. Amen. Wie doonen sea väl toop räden. Wie doonen ons om sikj oppbuen. Wie roaren toop. Wie bäden toop. Un lachen toop. Lachen toop. Wie haben goode Tieden toop. Soo, wie haben hia noch mea, waut von Mexiko hia sent. Wie sent sea dankboa. Wie haben fa dän Bien, well noch eene Bootschoft brinjen nu. Soo, wie sent sea excited un wellen wieda kjikjen, waut wie kjennen doonen. Soo, dankscheen fa horchen. Gott sie met junt un Bien, dankscheen fa komen. Dankscheen fa mie oppnämen. Come on! Wie woaren wieda verwoats gonen, nä? Jo. Nich wada 40 Joa loten dieren. Na, nu woa wie een bät fertich. Okay, Gott sie met junt. Lot et scheen gonen. Bye.